သိ ပႆၸႃႉ ႁိုဝ်ဝႃႈ ပႆၸႃႉၼႆႉ ၸမ်ႉမႃးလႆႈၵေႃႈ မႃးလႄႈ မီးသွင် ဢၽိထမ်ႇၼႃႇ မီးบทอื่นแจมบ้างเล็กน้อย มันต้องดูเวลา มีบทอื่นแจมด้วย เน้น เอานี่ดีกว่า เป็นกุศลาน้อย ฝึกในหลายๆ อย่าง เปลี่ยนจากอภิธรรมเป็นกุศลาน้อยนะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ jhānasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā saṅkhārammaṇaṃ vā panatthappaṭasmiṃ samaye savikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā asotino dhammā, ime dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccā vata uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Atthi aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ sugathiṃ padattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, etena pūjā ca katā uḷārā. Tañca bhikkhūnaṃ anupatinnaṃ, tumhehi puññaṃ anappakanti. Aggato ve pasannānaṃ, aggaṃ dhammavidhānataṃ, agge buddhe pasannānaṃ, dakkhiṇeyye anuttare, agge dhamme pasannānaṃ, vītarāgūpasame sukhe, agge saṅghe pasannānaṃ, khette anuttare, aggassa viññāṇaṃ dassanānaṃ, aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati, aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca, yaso kitti sukhaṃ balaṃ, aggassa dātā medhāvī, devabhūto manusso vā, aggappatto pamodatīti. Yassa saddhā tathāgate, acalā supatiṭṭhitā, sīlañca yassa kalyāṇaṃ, ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ, saṅghe pasādo yassa, ujubhūtañca dassanaṃ, adālinoṭṭhitaṃ āhu, amoghantassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca, pasādaṃ dhammadassanaṃ, anuyuñjītha medhāvī, saraṃ buddhāna sāsanaṃ. Āyudo balado dhīro, vaṇṇado paṭibhāṇado, mohaṃ sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ, sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti, yattha yatthūpapajjatīti. Yasmiṃ padese pabheti vāsaṃ, paṇḍitajātiyo, sīlavantettha bhojetvā, saññate brahmacārino, yā tattha devatā āsuṃ, tāsaṃ dakkhiṇamādisuṃ. Tā pūjitā pūjayanti, mānitā mānayanti naṃ, tato naṃ anukampanti, mātā puttaṃva orajā. Devatānukampino poso, sadā bhadrāni passati. So atthaladdho sukhito, viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi, saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi, saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā sati. Dukkho apetaviññāṇo Atiṭṭhaṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati. Chuddho apetaviññāṇo vā kaliṅgaraṃ. Atiṭṭhaṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati. Chuddho apetaviññāṇo kaliṅgaraṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā, etam maṅgalamuttamaṃ. Mātā pitupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etam maṅgalamuttamaṃ. Viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etam maṅgalamuttamaṃ. Ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etam maṅgalamuttamaṃ. Ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Rāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye pubbakicchitaṃ suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa suvatthi hotu. Manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Padaṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ virūḷhakkehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ mahāgotamakkehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ pādo hiṃsi, mā maṃ hiṃsi pādo hiṃsi, mā maṃ hiṃsi. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Vandāmi sabbaso. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ navañca vedanaṃ na uppādessati, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca pahīnā cāti. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayā bhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Satiyaṃ pavattamānaṃ dhātumattame yenābhidhānaṃ cīvaraṃ, catūhappuññako ca puggalo jātimattato mittato niṭṭhito bhiyyo sabbāni imāni cīvarāni ajigucchanīyāni, imaṃ me sikkhāyaṃ katvā ativiya jigucchanīyāni ṭhāyanti. Satiyaṃ pavattamānaṃ dhātumattame yadidaṃ so catūhappuññako ca puggalo jātimattato mittato niṭṭhito bhiyyo sabbopanāyaṃ nibbhadato ajigucchanīyo, imaṃ me sikkhāyaṃ katvā ativiya jigucchanīyo ṭhāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattame yadidaṃ catūhappuññako ca puggalo jātimattato mittato niṭṭhito bhiyyo sabbāvantimāni senāsanāni ajigucchanīyāni, imaṃ me sikkhāyaṃ katvā ativiya jigucchanīyāni ṭhāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattame yadidaṃ gilānapaccayā bhesajjaparikkhāro, catūhappuññako ca puggalo jātimattato Panāyāsiyā āgañchuṃ yassābali pūjanīyo. Imaṃ uttariyaṃ patvā ativiya pūjanīyo jāyati. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu ว่าต่อคนที่หนังสือ เอาที่มันต่อที่มันผิดเลยนะ ต่อที่มันผิดก็ได้ ลองนะ ถ้าต่อไม่ได้ ถ้าหลวงพ่อพอมีเวลา หลวงพ่อจะขอกลับนะ เป็นต้นนะ ถ้าต่อไม่ได้นะ เอ้า บทสวดบทนี้มีปัญหามาตลอด คือบางทีมันไปเอาบทของปัจจุบันคาถามาสวมเข้า หลวงพ่อก็เลยหยุดฟัง แต่ที่นี่ไปสะดุดว่านิดเดียว ที่ผ่านมาเนี่ยมันไปแค่เป็นสามแถวสี่แถว ก็ยังไม่รู้ แต่เที่ยวนี้มันปนมานิดหน่อย มันมาแล้ว มันเอาปัจจุบันคาถากับสัทธาปัจจุบัน puññassidānusayā devatā ไปผสมกันนะครับ มันอยู่คนละบท แต่วันนี้ติดไปบ้างนิดหน่อย หลวงพ่อก็เลยหยุดฟังอย่างนี้ก็ มันตัวหนังสือซ้ำกันมีอยู่ไหมท่าน มันซ้ำกัน เพี้ยนๆ ซ้ำกันมีอยู่ แต่เราสวดแล้วเราบางทีเราไม่รู้ว่ามันเอาดึงบทโน้นมาเข้าบทนี้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. สรุปไม่ได้นะ มันคงไปศึกษาใหม่ได้ท่านที่มาที่มา เที่ยวนี้ยังไม่เอาบทนั้นมาปนนะท่าน ต้องเข้าใจด้วย มันใกล้เคียงคล้ายคลึงกันอยู่ แต่ว่าแยกแยะไม่ออก แต่ระหว่าง ลอง puññassidāni ทีนี้พอมีเวลานิดหน่อยนะ Puññassidāni katassa, yānaññāni katāni me, Sañca bhāgino hontu sabbanantappamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā aññe majjhattaverino, haranti sokasmiṃ te bhummā catuyonikā, sadā sammadantā bhavābhave. Saññe pattidānamme anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetuṃ, sabbe averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu te. กรวดน้ำเช้าสองบทนี่แหละ ที่พวกเราสวดแล้วมัน คือสวดไปแล้วไปเก็บเอาอยู่ เอาบทหนึ่งมาเสริมเข้าไง มันก็เลยติด แต่ทีนี้ถ้าเราไม่สวดจริงๆ ท่านไม่รู้เลยนะ ถ้าไม่สวด ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่สมองมันกับหลวงพ่อก็แยกไม่ออก ว่ามันจะไปปนกันไง ตั้งนะโมอยู่ดีๆ แล้วเอาอย่างอื่นแซงเข้ามา บางทีไปต่อถูกเลยนะ ไปต่อถูกเลย ลงถูกด้วย ขึ้นถูกด้วย แต่ตรงนั้นน่ะ มันเอาบทอื่นมาแจงไง เดี๋ยววันหลังหลวงพ่อจะให้เปิดหนังสือดู แล้วจะปล่อยให้สวด มันเป็นยังไง ทำไมเอาบทอื่นมาเติมเข้าตรงนั้นน่ะ บางทีเติมยาวเลย จนกระทั่งที่สุดบางทีไปลงนู่นเลย ไปลงบทอีกบทหนึ่งเลย วันนี้หลวงพ่อตั้งใจฟังลองดู ก็ยังเหมือนเดิม แต่ผิดนิดเดียวนะ วันนี้ผิดนิดเดียว เพราะหลวงพ่อเบรกไว้ก่อน เอ้า ทำความเข้าใจ Ahaṃ sukhito homi, niddukkho homi, homi. ใช่ มัน